dan lekel bizin azir. Enn, se enn, nou kapav apel enn trik ki sertin dimoun servi. Par exanp, nou pran Litali. Si kikenn de Litali rod vinn Moris, la, li pa pou kapav. E si kikenn inn, pa enn Italien, me si enn lot nasionalite inn pas enn moman an Itali, li pou gagn so 2 semenn. Isi. Alor ki sertin malin, ki zot fer? Zot pas par bann laeropor kom Paris, Air France. Zot pran avion Air France, zot vini, e la, oups, zot travers trankil, malgre ki zot ti fer enn sezour an Itali ou parmi bann pei liste. Bizin get sa bien. Sa finn arive, par exanp, an Madagaskar, lavion Air France inn amenn dimoun ki, dapre bann desizion de Madagaskar, zot pa ti ena drwa anbarke e amenn a Madagaskar. Donk isi, mo swete ki nou fer bien atansion, nou chek sa bien, nou get bien ki okenn trik parey pena e ki okenn konpagni daviasion pa rant dan sa kalite zwe la. Lot ka, enn pei vwazin, enn pei ami, Komor. Komor an gran difikilte ekonomik, kouma nou kone. E pa selman ekonomik. So sistem lasante, tousala, an gran difikilte. Nou'nn bien ede dan lepase, nou ankor ede. E la, seki inn arive, seki ena etidian ki'nn sort Lasinn e ki'nn rant Komor san okenn chek a laeropor. Inn debarke, zot inn al dan zot fami san okenn chek. E Komor, dan difikilte ki li ete, limem pena enn sant de karantenn dign de so nom. Aster la, inn anons li pou al konstrir enn, me dan linterval, bann dimoun ki ena, zot an karantenn, zot pe an karantenn dan enn ti lotel pa lwin avek laeropor. Finn dir bato avek bann dirizan morisien, avek bann Chagossien, bato pou al Chagos. La, lane dernier, ti pou ale. Nou ena linpresion ki li la, iminan. E answit, Pravind Jugnauth inn vinn deklare ki Lil Moris pou pourswiv Lagrann Bretagn devan le International Criminal Court. Ena de zafer la. International Court of Justice, li pronons li lor kestion de souverennte, et cetera. Sa, se enn zafer. Me answit, ena International Criminal Court ki anvoy dimoun an prizon, ki ziz bann ka war crimes, zenosid, krim kont limanite. E Pravind Jugnauth inn dir ki pou menas, pou pourswiv Lagrann Bretagn devan la International Criminal Court. Konn so porte sa, hein? An tou leka, inn raise expectations, me la, o Parlman, vandredi le 28 la, Pravind Jugnauth inn fer enn deklarasion, okenn lapres pa'nn raporte, parski pa ti ena absoliman rien de nouvo. Enn deklarasion pou rien. Bon, seki sanble, seki gouvernman pe patine, pa kone ki pou fer. E a kour dide nouvel lor sa dosie Chagos. Apre laprizon International Court of Justice e apre larezolision vote a Lasanble Zeneral.